Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu teratur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Sabilul Iddikar. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuktsirul isti'adzata min adzabil qabri. Wa amara biha fid du'a alladzi ba'da tasyahhudi min kulli salatin wa fi adzkari sabahi wal masa'i. Fa adzabul qabri haqqun wa na'imuhu kadzalik. Kemudian ujar Imam Al-Haddad, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau banyak meminta perlindungan dari siksa kubur. Rasulullah banyak meminta perlindungan kepada Allah dari siksa kubur. Wa amara biha fid du'a alladzi ba'da tasyahudi min kulli shalah. Bahkan Rasulullah menyuruh kita umat sidin agar meminta perlindungan jua kepada Allah dari siksa kubur di dalam doa yang kita baca setelah tuntung tasyahud di tiap sembahyang. Jadi setelah tasyahud, sebelum salam, di tiap sembahyang ada doa sunnah kita minta perlindungan kepada Allah dari siksa kubur. Wa fi adzkaris sabah wal masa, begitu pula Rasulullah menyuruh jua memperbanyak doa minta agar lepas dari siksa kubur di dalam zikir-zikir nang dilajari sidin, baik di pagi atau sore hari atau petang hari. Fa adzabul qabri haqqun wa na'imuhu kadzalik. Maka sungguh siksa kubur itu benar adanya, sebagaimana nikmat kubur pun benar jua adanya. Fa na'imu fil qabri li ahlil iman wa ta'ati. Adapun nikmat di dalam kubur, maka itu diperuntukkan bagi orang-orang nang ahli iman dan taat. Nikmat-nikmat di kubur itu, fasilitas-fasilitas kanyamanan dan nikmat dalam kubur diperuntukkan gasan urang-urang nang ketika di dunia beriman sekaligus berbuat ketaatan. Wal adzabu fil qabri li ahlil kufri wan nifaqi wal fujuri wal ma'siyah. Adapun siksa di dalam kubur itu kaina diperuntukkan gasan urang-urang nang kafir ketika di dunia, begitu pula urang-urang munafik ketika di dunia, dan urang-urang nang jahat di dunia, serta urang nang ahli maksiat di dunia. Wa kullun minal fariqaini yatafawatuna fin na'imi wal adzabi tafawutan katsira. Dan di masing-masing golongan, yaitu golongan nang dapat nikmat, golongan dapat siksa, masing-masing dua golongan ini saling berbeda dalam penerimaan nikmat dan saling berbeda jua dalam penerimaan siksa. Nah, jadi maksud Imam Haddad, di kubur kena itu siksa gasan urang nang memang layak disiksa bebeda-beda. Bagi nang bangat banar kalakuan, ganal lagi siksanya. Bagi yang sampai naudzubillah murtad atau kafir, jauh lebih bangat lagi siksanya. Bagi mereka nang dosanya kada tapi banyak, dapat jua siksa di kubur. Tapi kada nang kaya siksa nang bangat bagi orang nang kafir atau murtad. Yatafawatuna tafawutan katsira. Beda-beda pulang levelnya, masing-masing dua kelompok. Begitu halnya orang nang dapat nikmat beda-beda. Kita-kita nang imannya kuat ketika di dunia, kada pasang surut, tapi istiqamah iman tu naik. Amal soleh kada tertinggal, sembahyang sunatnya, dikirnya, salawatnya, istighfarnya. Jelas akan berbeda nikmat nang inya terima di kubur dibanding nang setengah-setengah amal ibadahnya. Dibanding nang bebayanya amal ibadahnya, jauh lebih banyak nikmat nang akan diterima mereka nang sungguh-sungguh ketika hidup. Beda-beda pulang levelnya. Ala hasabi tafawutihim fima kanu alaihi fid dunya. Sesuai dengan perbedaan mereka di dalam apa yang mereka gawi ketika di dunia. Nang paling ganal dosanya, ganal jua siksa kuburnya. Naudzubillah. Nang paling banyak bakamih babarang, paling ganal siksa kuburnya. Nang paling rancak mangamihi sarang samut, ganal jua siksa kuburnya. Sebagaimana kita baca pertemuan sebelumnya, ujar Nabi, "Ammatu adzabil qabri minal baul." Kabanyakan urang disiksa di kubur itu sabab inya kada memperhatikan percikan banyu kamih. Yang beberamang bakamih makin ganal siksanya. Yang sekali dua aja nang beberamang, sekali dua jua siksanya. Nah, beda masing-masing gitu. Yang katuju mengadu domba, namimah. Hari-hari maadu domba urang bakalahian. Bukan hanya antar urang asing diadu domba, kuitan lawan anak diadu domba, ganal jua siksa kuburnya. Sesuai dengan kaya apa gawiannya ketika di dunia, ujar Imam Haddad. Min mujibatin na'im wa thawab au mujibatil adab wal iqab. Sesuai dengan perbedaan mereka dalam hal menggawi hal-hal yang bisa mendatangkan nikmat atau pahala dan hal-hal yang bisa mendatangkan siksa dan adab. Ghaira anna ta'alluqa na'imil qabri au adzabihi bil arwah wa wuqu'ahu 'alaiha aktsar wa adhhar min ta'alluqihi bil ajsam wa wuqu'ihi 'alaiha ma'a annahuma, a'ni ar-ruh wal jisma, yasytarikani fi na'imil qabri au adzabihi. Hanya saja, jar Imam Haddad, keterkaitan nikmat kubur atau siksa kubur itu lebih banyak terkait dengan roh-roh daripada penghuni kubur itu. Serta nikmat dan adab kubur itu lebih banyak jatuh kepada roh orangnya daripada jatuh kepada jasadnya. Nah, ini pembahasan yang dibahas ulama. Ketika mana seseorang dalam kubur kemudian dapat nikmat ataupun dapat siksa, yang dapat nikmat tu rohnya kah atau jasadnya kah? Ini dibahas oleh ulama. Kenapa jadi dibahas? Terkadang ditamui fakta di lapangan, urang nang hanyar meninggal 2-3 hari, tiba-tiba entah ada hal sesuatu, dibongkar lagi kuburannya, ibarat harta tegugur, boleh dibongkar pulang. Sekali dibongkar, gosong jasad tadi, tebakar, mata melotot keluar. Itu kan jasadnya. Lalu pembahasan ulama yang dapat siksa tu jasad kah rohnya kah? Dalam hal ini pendapat yang kuat ulama, keduanya itu kena. Jasad kena nikmat, kena jua adab, roh pun kena, cuma lebih dominan nang menerima akan nikmat dan menerima akan siksa itu roh dari urang nang dikubur. Jasad imbasnya jua kena. Nah, ini nang dimaksud, ghaira anna ta'alluqa na'imal qabri aw adzabihi bil arwah wa wuqu'ahu 'alaiha aktsar wa adhar min ta'alluqihi bil ajsad. Hanya saja keterikatan penerimaan nikmat di kubur atau penerimaan siksa itu melalui roh, dan terjadinya siksa dan nikmat itu lebih besar, lebih dominan nang menerima roh urang itu dibandingkan keterikatan penerimaan siksa oleh jisim atau jasad. Tapi jisim itu dapat jua tadi jar ulun. Wa wuqu'uhu 'alaiha ma'a annahuma a'ni ar-ruh wa jisma yasytarikani fi na'imil qabri au adzabihi. Dan terjadinya penerimaan nikmat atau siksa itu saling menerima antara roh dan jasad. Hanya saja roh lebih dominan jar ulun tadi. Wa fil mas'alah iskalun wa ikhtilaf. Di dalam pembahasan ini memang ada perbedaan pendapat, ujar Imam Haddad. Wal haq, sedangkan yang benar, fiha, di dalam masalah ini, ma dzakarna min isytirakir ruh wal jasad fi na'imil qabri au adzabihi insyaallah ta'ala. Pendapat yang benar, jar Imam Haddad, adalah sesuai yang kami sebutkan, bahwasanya ruh dan jasad itu saling menerima akan nikmat, saling menerima jua akan siksa di dalam kubur. Jasad kena nikmat, roh pun kena nikmat. Jasad kena siksa, roh pun kena siksa. Cuma yang lebih dominan itu roh. Karena jasad itu kena setelah beberapa tahun hilang. Apakah ketika jasad orang hilang dimakan tanah, dimakan rayap dan semacamnya, hilang jua siksanya di kubur? Kada hilang. Tetap rohnya yang disiksa. Wa mimma yanfa'ullah bihil mayyita fi qabrihi wa yadfa'u bihi anhu ad-du'a lahu wal istighfaru wat tasadduqu anhu. Nah, ini penting. Termasuk hal-hal yang di mana Allah memberi kemanfaatan dengannya kepada si mayat di dalam kuburnya, serta yang bisa menolak akan siksa bagi si mayat dalam kubur adalah doa bagi si mayat dan istighfar gasannya, serta bersedekah yang dihadiahkan pahalanya gasannya. Jadi jar Imam Haddad pulang, termasuk hal nang bermanfaat bagi urang nang sudah dikubur, hal nang membawa kenyamanan bagi urang nang sudah meninggal dalam kuburnya. Apa? Mendoakannya dan beristighfar gasan inya, serta bersedekah dengan tujuan hadiahnya atau pahalanya dihadiahkan gasan orang nang dikubur. Itu bermanfaat gasan orang nang dikubur. Pian nih bingung, kaya apa aku berbakti lawan kuitan sedangkan kuitan sudah meninggal? Kaya apa aku berbakti dengan istri sedangkan istri sudah meninggal badahulu? Kaya apa aku berbuat baik pada suami sedangkan suami meninggal badahulu? Caranya, doakan jangan ampih ketika pian masih hidup. Doakan terus kuitan nang meninggal. Suami nang meninggal, istri nang meninggal, atau anak terdahulu pada seorang, doakan inya kalau inya sudah balik. Begitu pula banyak-banyak minta ampun gasannya. Astaghfirullah, ya Allah, ulun minta ampun gasan fulan bin fulan. Ulun minta ampun pada pian gasan kuitan ulun. Itu bermanfaat gasan orang nang dikubur. Begitu pula at-tasadduq anhu, pian bersedekah. Pian nang hidup bersedekah, memberi fakir miskin. Niatkan, ya Allah, pahalanya gasan kuitan ulun. Sampai itu. Wa qad waradat fi dzalik al-akhbaru wal athar al-katsirah. Sungguh ada hadis-hadis yang diriwayatkan yang mana pembahasannya seputar sampainya pahala pada orang yang sudah dikubur. Wa ru'iyat fihi al-manamat as-salihah anis salihin wal akhyar. Dan banyak mimpi-mimpi yang sudah dimimpiakan, yang di mana dilihat oleh kaum salihin dan orang-orang baik. Pian nih kalau mengaji kitab Ihya Ulumuddin, di kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali itu terkadang ada pembahasan tertentu seputar mimpi. Mimpi ulama fulan, mimpi orang soleh fulan, mimpi ketika seseorang yang meninggal di kotanya, meninggal hari itu, malamnya orang soleh memimpikannya, bagaimana keadaanmu, apa nang Allah lakukan padamu dalam kubur. Akhirnya di mimpi tadi, orang nang meninggal mengisahkan. Itu banyak dalam Ihya diceritakan. Itu nang dimaksud wa ru'iyat fihi al-manamat as-salihah. Banyak sudah mimpi-mimpi orang salihin, orang-orang nang baik, orang-orang nang ahli dalam ibadah, memimpiakan nasib-nasib orang nang sudah meninggal dan apa aja nang menolongi mereka ketika sudah masuk dalam kubur. Wa fil hadis, di dalam hadis diceritakan, inna Sa'da ibna Ubadah radhiyallahu anhu qala li Rasulillah. Seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Ubadah. Sahabat Nabi nih, Sa'ad bin Ubadah. Sidin berucap kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, inna ummi infalatat nafsuha." Ya Rasulullah, mama ulun sudah meninggal, ujar Sa'ad bin Ubadah. Walau takallamat latasaddaqat. Seandainya masih hidup mama ulun, sidin tu pasti bersedekah lawan urang. Kebiasaan sidin bersedekah ketika hidup. Jakanya masih hidup, sidin akan bersedekah. Fahal yanfa'uha an atasaddaqa anha. Nah, ini penting. Ujar Sa'ad bin Ubadah, apakah ya Rasulullah kalau ulun nang bersedekah sebagai anak, bermanfaat sedekah ulun tadi gasan kuitan ulun nang meninggal? Pahamlah pertanyaannya? Apakah jakanya ulun sebagai anak yang bersedekah, bermanfaat sedekah ulun tadi? Arti bermanfaat sampai kada pahalanya kepada mama ulun nang meninggal? Apa jawaban Nabi? Naam. Faqala alaihi salam, naam. Inggih, sampai. Mendengar jawaban Nabi itu, apa yang dilakukan Sa'ad bin Ubadah? Fahafara bi'ran. Wa qala hadhihi an ummi Sa'ad. Al-hadis. Lalu Sa'ad bin Ubadah manggawi satu gawian, yaitu menggali sumur. Digalinya sumur sampai dapat mata air. Lalu diniatkannya, siapapun maambil banyu dari sumur ini, pahalanya gasan kuitan aku, gasan mamaku. Sumur Sa'ad bin Ubadah. Nah, ini dalil dari sekian banyak dalil sampainya kiriman pahala kepada orang yang mening. Lihati redaksinya, pian. Sa'ad bin Ubadah datang pada Rasulullah. Inna ummi infalatat nafsuha. Ya Rasulullah, mama ulun meninggal. Walau takallamat latasaddaqat, seandainya masih kawa bapandir. Artinya, seandainya mama ulun tu masih hidup, pasti bersedekah sidin tu. Karena katuju bersedekah ketika hidup. Fahal yanfa'uha an atasaddaqa anha. Apakah seandainya ulun sebagai anak yang bersedekah anha, yang hadiahnya gasan mama ulun tersebut, apakah bermanfaat? Apakah sampai kaya itu nah? Jawaban Nabi, naam, sampai, jar Nabi. Lalu sidin pun menggali sumur. Kada gegampangan lah bahari menggali sumur, apalagi di tanah tandus. Itu luar biasa, sekian puluh meter hanyar dapat mata air. Setelah dapat mata air, sumur tadi kada dijadikan hak milik pribadi. Diumumkan pada urang banyak, siapapun handak maambil banyu, silakan ambil. Ini halal siapapun nang maambil. Gasan urang banyak. Niat Sa'ad bin Ubadah, setiap urang maambil banyu di situ dan bermanfaat gasan urang nang maambil, pahalanya gasan mama sidin. Sahabat nang mampraktekkan. Pian nih, kuitan meninggal, gali sumur, tapi bisa kadada yang handak maambil. Karena kepentingan terhadap sumur di wilayah kita beda dengan kepentingan adanya sumur di zaman Sa'ad bin Ubadah. Bahari tu urang-urang sugih ja kawa menggali sumur, maupah dalam sekian meter. Berapa dinar, berapa dirham maupah gitu, banyak. Di sini ja nih pian maupah urang menggali sumur sampai dapat, berapa bayar? Tapi pulang kepentingan urang lain kepada sumur kita kurang kalau di wilayah kita. Cari hal lain nang seandainya pian ulah, lalu pahalanya terus berlanjut gasan kuitan. Selain sumur apa? Pikirakan coba. WC umum, lebih terpakai. Selain WC umum, macam-macam yang lain. Bangun musala, bangun masjid, atau bangun tempat-tempat yang, atau bahkan jembatan. Ada jembatan titian urang nang lalu lalang setiap hari itu 20, 30 urang di kampung situ ngalih meniti karena halus. Pian olahkan jembatan nang terbagus, niatnya gasan kuitan ulun, ya Allah. Selama terpakai bermanfaat jembatan itu, pahalanya sampai pada kuitan. Apa selain jembatan? Banyak. Fasilitas masjid rusak, fasilitas masjid kada baik lagi, WC-nya dan sebagainya. Pian baiki, niatakan pahalanya gasan kuitan nang meninggal. Sampai. Siapa mencontohkan? Sa'ad bin Ubadah. Ketika minta izin pada Nabi. Nah, itu. Kalau di Arab saat ini yang ulun lihat banyak yang bersedekah dari segi apa? Menukar Al-Quran. Banyak menukar Al-Quran, sekian banyak, lalu diandak di masjid-masjid. Yang mana tuh diwakafkannya gasan masjid. Pahalanya masing-masing meniatkan. Setiap orang maambil Al-Quran tadi, membaca dalam masjid, mereka dapat pahalanya. Itu di Arab. Karena minat urang membaca Al-Quran, mengaji itu lebih ganal. Mun di sini pian nukar Quran, andak di masjid, belum tentu setahun ada yang menggatuk. Cari hal-hal yang sekiranya hari-hari dipakai urang, pikirakan masing-masing. Jembatan, ulun beri contoh. Atau lubang-lubang di aspal tuh, tambali pakai semen berapa sak. Niatnya, ya Allah, tambalan ulun mempermudah urang akses bejalan, kada merusak sok kendaraan urang, kada maulah urang taambung, dan semacamnya, pahalanya ulun niatkan gasan kuitan ulun nang meninggal. Setiap urang melewati lubang tadi dan kadada gangguan, dapat pahala kuitan pian. Paling berapa sak semen, pasir, malam-malam tambali jalan nang rusak tuh, di jalan muka banyak tuh nah. Berapa sak semen tuh? Menang sini jangan becor dah. Nah, itu hal nang sekiranya hari-hari bermanfaat. Selain sumur, kalau sumur tadi jarang orang terpakai, masing-masing ada ledeng ini. Bahkan orang menyambati, "Wah, sumur banyunya bau," ya. Macam-macam pulang. Wa qala rajulun, "Ya Rasulullah, inna abawayya qad mata, fahal baqiya syai'un abirruhuma bihi?" Ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sesungguhnya abah dan mama ulun sudah meninggal. Apakah ada sisa celah gasan ulun berbakti kepada keduanya?" Apa jawab Nabi? Qala arba'un, ada empat cara ikam berbakti. Tapi empat ini bukan batasan, jar ulama. Bukan berarti hanya empat. Nabi kada mengatakan hanya empat, kadada. Empat bisa. Karena Nabi menjawab sesuai pertanyaan. Nabi melihat nang betakun ini cocok menggawi yang empat. Nabi jawab empat, bukan berarti batasan cuma empat lah. Arba, ada empat, jar Nabi, gasan ikam. Gasan ikam masih berbakti gasan abah mama ikam nang meninggal. Yang pertama, ad-du'a lahuma. Ikam berdoa tarus gasan mereka berdua. Itu bentuk ikam bebakti pada kuitan ikam nang meninggal. Yang kedua, al-istighfar, memintakan ampun gasan mereka berdua. Yang ketiga, infadhu ahdihima, menunaikan janji-janji mereka kepada orang lain nang belum tuntas. Kuitan ketika sebelum meninggal ada terjanji lawan orang, nah, pian sebagai anak tuntasakan janji kuitan tadi. Walaupun kada wajib, seandainya janjinya janji, "Insya Allah kalau aku baduit," jar kuitan, maucapi lawan orang, "kena aku bari ikam kaya ini." Janjinya kada janji nang wajib. Artinya, jakanya aku baduit, kena aku bari. Meninggal kada sampat memenuhi. Ada ingat masih pian itu, pian tuntaskan, bermanfaat gasan kuitan itu. Yang terakhir, jar Nabi, birru asdiqaihima, berbuat baiklah kepada kawan-kawan mereka berdua nang masih hidup. Wasilaturrahim allati la tusalu illa biwasitatihima. Begitu pula bersilaturahim yang di mana silaturahim tadi tidak akan tersambung kecuali dengan perantara mereka berdua, perantara abah dan mama ikam. Artinya kaya ini, ketika mama dan abah masih hidup, mereka itu bisi keluarga. Yang mana itu keluarga ikam jua sebagai anak, tapi ikam agak jauh. Ibarat abah mama kita itu bisi marina. Marina nang jarang tetamu, ibarat. Kita pun sebagai anak kada pernah betamu marina daripada kuitan kita. Meninggal kuitan kita, kita tahu ada marina kuitan nang pangkatnya pangkat kai gasan kita. Dingsanak kai kita. Nah, kita menyambung silaturahim kepada dingsanak kai kita tadi. Itu pun ujar Nabi bermanfaat gasan kuitan nang sudah meninggal. Pahalanya sampai pada kuitan. Wa ruwiya anhu alaihi salatu wassalam, "Laulal ahya'u lahalakatil amwat." Diriwayatkan bahwasanya Rasulullah pernah berucap, "Kalau bukan karena urang-urang nang masih hidup, niscaya urang-urang nang sudah meninggal akan binasa." Pahami itu teksnya. Kalau bukan karena urang-urang yang masih hidup, maka urang nang sudah meninggal akan binasa di kubur. Kayapa maksudnya? Kalau bukan karena kita-kita yang hidup mengirimi pahala, istighfar, doa, bacaan Quran, sedekah kepada nang sudah meninggal, maka bisa binasa urang nang meninggal. Kalau bukan karena kita nang mengirimi. Artinya kaya ini, paranan pian nang masih hidup, gasan kasalamatan mereka nang sudah meninggal di kubur, ganal peranan pian. Ingatakan itu. Kalau bukan karena nang hidup, nang mati bisa binasa di kubur. Artinya kalau kita masih hidup, kuitan meninggal, pian itu bisa berperan penting untuk keselamatan kuitan di kubur saat ini. Kaya apa caranya? Banyak-banyak baamal soleh, niatkan hadiahnya gasan kuitan. Yang tadinya misal kuitan itu harusnya dapat siksa di kubur, gara-gara sedekah pian kada jadi disiksa. Gara-gara kiriman pahala bacaan pian, dikir, sholawat, dan yang lain yang dihadiahkan, kada jadi sidin disiksa dan semacamnya. Nah, ini nang dimaksud ujar Nabi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Makanya kita-kita nih nang bisi kuitan sudah meninggal, jangan sampai melupakan untuk mendoakan kuitan, ingatakan. Kada mesti harus ziarah kubur sidin. Di sini pian, kubur kuitan contohnya di Martapura, atau di Kandangan, atau di Barabai, atau di mana kah? Australia kah? Ada lah nang bisi kuitan di Australia? Haratnya pang. Di mana pun kubur sidin, pian berdoa, "Ya Allah, ulun membaca surat ini, surat ini, sampaikan pahalanya gasan abah ulun nang kuburnya di mana, di sana, di situ." Sampai. Tapi memang afdal ziarah langsung kalau kawa ziarah. Ai lima yasilu ilaihim min du'aihim wastighfarihim wa tarahum alaihim. Apa nang dimaksud kalau bukan karena yang hidup, orang mati bisa celaka? Yang dimaksud adalah dikarenakan sebab kiriman-kiriman pahala yang sampai kepada mereka nang meninggal, termasuk dan mencakup doa orang nang hidup, istighfar orang nang hidup, dan bentuk menyayanginya orang hidup kepada mereka nang meninggal. Bentuk menyayangi tadi, "Ya Allah, jangan disiksa kuitan ulun." Nah, itu tarahum ngarannya. Dan itu bermanfaat gasan kuitan. Wa qala alaihi salatu wassalam, Nabi bersabda di hadis lain, "Ummati ummatun marhumatun." Umatku itu, jar Nabi, umat nang disayangi. Tadkhulu quburuha bidzunubin kal jibal. Mereka meninggal masuk kubur membawa dosa nang kaya gunung-gunung, dosanya banyak. Wa takhruju minal qubur wa qad ghufira laha bistighfaril ahya lil amwat. Tapi ketika mereka keluar dari kubur, artinya ketika hari kiamat dibangkitkan dari kuburnya, dosa-dosa kaya gunung tadi diampuni, sudah habis. Sebab apa? Bistighfaril ahya lil amwat. Karena semasa mereka dikubur, orang-orang nang hidup memintakan ampun gasan mereka tarus. Umatku ni umat nang disayang, jar Nabi. Mereka meninggal membawa dosa kaya gunung. Tapi ketika di padang mahsyar dibangkitkan hari kiamat, habis dosa-dosa. Apa sebab? Karena ketika masuk kubur, keluarganya nang hidup, orang-orang yang kenal lawan inya nang masih hidup, anaknya nang masih hidup, tetangganya nang masih hidup, mendoakan tarus kepada inya nang hanyar masuk kubur. Sehingga dosa kaya gunung menipis, menipis, menipis sampai habis diampuni Allah. Ketika hari kiamat, kada membawa dosa lagi inya dibangkitkan. Wa yurwa. Nah, ini diceritakan, anna hadayal ahya lil amwat min sadaqatin wa du'a wa qiraatil Qur'an ta'tihim bihal malaikatu fi atbaqin min nur mukhammaratin bimanadila min sundus. Diceritakan oleh ulama, sesungguhnya hadiah-hadiah dari orang nang masih hidup, hadiah pahala tadi, doa, istighfar, sedekah, tahlil, Yasin, dan ayat-ayat Ikhlas dan yang lain. Hadiah-hadiah orang yang hidup yang diperuntukkan bagi nang sudah meninggal, baik berbentuk sedekah, doa, bacaan Quran, itu dibawa oleh para malaikat fi atbaqin min nur, yang mana cara malaikat membawa itu dengan wadah-wadah nang hibak dengan cahaya. Jadi kiriman pahala pian tadi itu bentuk disampaikannya kepada nang dikubur, malaikat membawakan. Fi atbaqin min nur, dengan wadah-wadah nang hibak dengan cahaya. Dibawa oleh malaikat, mukhammaratin bimanadil min sundus. Yang mana hadiah tadi itu ditutup mukhammarah, ditutup dengan kain sutra yang tipis, khas sorgawi, lalu diserahkan langsung kepada urang nang dihadiahi tadi. Wa taqulu li ahadihim hadhil hadiyatu ba'atha biha ilaika fulan. Setelah itu malaikat menyerahkan, lalu berucap malaikat, "Wahai fulan, ini hadiah yang dibawakan kepadamu oleh fulan bin fulan nang hidup." Fayusirruhu dzalik wa yafrahu bihi. Sehingga yang dikubur pun langsung gembira dapat kiriman tadi dan senang, sukacita menerima hadiah tadi. Pian nih mahadiahi kuitan bacaan. Bacaan pian itu bentuk sampai pada kuitan, malaikat membawakan. Penuh dengan cahaya. Bahkan di kitab An-Nawadir, kitab karangan Syekh Ahmad Al-Qalyubi, ada seorang sahabat itu, sahabat Nabi, itu bermimpi disebut. Ketika di dalam mimpi, sahabat ini melihat ada semacam pemakaman kuburan. Ini dalam kitab An-Nawadir, kada karang-karangan ulun lah, ada di kitab. Sahabat nih dalam mimpi tadi, Abu Qilabah nama sahabatnya, radhiyallahu anhu, bermimpi masuk dalam pemakaman, kuburan banyak gitu nah, kuburan muslimin. Ketika masuk, ini di mimpi Abu Qilabah, sidin tuh melihat bagaimana keadaan penghuni kubur masing-masing. Seikung ada yang gembira, seikung gembira, seikung bercahaya, gembira seberataan. Tapi ada satu kubur dilihat oleh Abu Kilabah kadap. Dan penghuninya sedih, tertunduk kayak itu. Didatangi oleh Abu Kilabah. "Ma sya'nuk, apa keadaan pian ni, kenapa tertunduk itu, sunyi, sedih?" Lalu orang tadi nang sedih bekisah dalam kubur itu. "Pian lihat seberataan tetangga-tetangga kubur ulun tu gembira berataan. Kenapa? Karena dapat hadiah kiriman masing-masing dari keluarganya. Keluarganya nang hidup mendoakan, istighfar, membacakan bacaan Al-Quran dan yang lain, mendoakan terus. Dapat kiriman hari-hari. Ulun aja di sini yang kada dapat kiriman. Kenapa? Ulun bisi anak masih hidup, tapi semenjak ulun meninggal, anak ulun tu mabuk. Anak ulun kada karuan gawiannya, maksiat, kada pernah ziarah, kada pernah mendoakan ulun. Sehingga ulun sedih, yang lain dapat kiriman berataan, ulun aja kada." Singkat cerita, Abu Kilabah bangun dari mimpinya, dicari. Kisah tadi bujur kada? Dicari, ternyata anak nang dikisahkan tu ada, mabuk dan macam-macam. Didatangi oleh Abu Kilabah, dinasehati, "Ya fulan, ra'aitul bariha, aku melihat tadi malam abah ikam di kubur itu sedih, kada dapat kiriman pahala dan semacamnya. Bahkan abah pian itu mengisahkan ikam ni mabuk dan semacamnya, kada ingat lagi lawan abah." Mendangar itu nang anak takajut-kajut, "Kaitukah keadaan abah?" Lalu singkat cerita nang anak ni insaf, tobat, behimat mengaji, behimat ibadah, dihadiahkan gasan kuitan, ziarah tarus lawan kuitan. Akhirnya mimpi lagi Abu Kilabah di pemakaman yang sama, urang nang tadinya sunyi kada dapat kiriman apa-apa, justru paling tarang kuburannya dibanding kuburan nang lain. Nang lain tarang, tapi ini lebih tarang. Kenapa? Ternyata nang anak tadi bujur-bujur taubat. Nang tadinya nang anak mabuk, manyabu lah bahasa kita lah. Kada karuan tampuh, Zenith ditutui, sabu ditutui, bir Bintang ditutui, topi miring iya jua. Nang kada betopian capnya, nang itu ditutui jua. Lalu taubat, bakupiahan, batapihan, bagamisan, bisa mangaji, mahadiahkan gasan kuitan meninggal. Akhirnya kuitan nang kuburannya kadap tadi langsung lebih bercahaya dari kuburan nang lain. Itu ada dalam kitab An-Nawadir karangan Syekh Ahmad Al-Qalyubi. Artinya apa? Sangat berperan penting kita nang hidup untuk kenyamanan mereka nang sudah meninggal. Jangan sampai pian tuh kan kuitan meninggal sudah heh. Apalagi zaman wahini, hal-hal nang kada penting itu nang dibanggakan ke kubur kuitan. Ziarah ke kubur kuitan, bujur ai duduk bekisah, "Bah, ulun alhamdulillah juara satu." Apa? "Juara satu semalam lomba balap Tamiya. Dapat hadiah ulun 30 juta." Nah, pian kira kuitan di kubur tuh, "Alhamdulillah, Tamiyanya merek apa, Nak?" Kaitu kah kuitan pian? Dah. Urang nang dikubur itu pikirannya bagaimana caranya nyaman dikubur. Bagaimana cara inya dikubur nyaman? Kiriman pahala, doa. Kada bagaduh berapa gaji pian. Kada bagaduh pangkat pian, jabatan pian, hadiah pian, lomba A, lomba B, lomba C. Kalau kadada kaitannya dengan kebaikan akhirat, justru membuat sedih sidin dikubur. Ada jua kan kakanak-kakanak hanyar dapat pangkat ini, ini, beselfie di kuburan kuitan, lalu meolah status di media sosial, "Orang tuaku pasti bangga kepadaku." Mun gawiannya ada unsur maksiat, kada bangga ikam, malah sedih sidin. Malah lain. Babinian nih, ziarah kubur kuitan, "Alhamdulillah, ulun bah ai juara satu, ratu kecantikan." Yang mana perlombaannya tuh kada berjilbab, pakai tank top wara, mempertontonkan aurat tubuh, "Ulun juara satu se-Provinsi Kalsel." Dikira pian kuitan pian bangga lah itu dikubur. Nang dipikiran urang dalam kubur tuh kayapa selamat dari siksa dan dapat kiriman pahala dari pian nang masih hidup. Bukan dapat kisah-kisah pian juara A, juara B, juara C, pangkat A, pangkat B, nominal gaji begana dan semacamnya. Kawa nungkar rumah hanyar, mobil hanyar, kada begaduh, pahala kirimi, nak ai. Cuai. Urusan-urusan duniawi hilang. Kalu pang merasa gembira, alhamdulillah pian gajih wahini 30 juta, kada begaduh kuitan yang sudah dikubur tu. Kecuali pahala gajih tadi pian sedekahkan, niatnya gasan pahala kuitan, hanyar sidin gembira. Mun habis-habis di mall wara, habis-habis beramian wara, gajih ganal tadi kadada sedekah dengan paraya dikisahkan lawan kuitan. Hati-hati. Wa balaghana annahu ru'iya ba'dul mauta fil manam. Fasu'ila an halihi faqala istaqbalani malakun bi shihabin min nar liyuhriqa bihi wajhi. Faqala fulanun minal ahya rahimallah fulanan fatufi'a dzalika shihab. Terakhir nih. Sampai kepada kami, ujar Imam Haddad, sesungguhnya pernah seseorang yang sudah meninggal dimimpikan di dalam tidur seseorang yang lain. Jadi ada orang yang sudah meninggal, orang yang hidup memimpikannya. Fasu'ila an halihi, orang nang memimpi ni betakun, kayapa keadaan ikam di kubur setelah meninggal? Faqala, lalu dijawab olehnya, istaqbalani malakun bisyihab min nar. Datang seorang malaikat kepadaku membawa satu untai api yang menyala-nyala untuk membakar wajahku. Faqala fulanun minal ahya rahimallah fulanan. Tapi ketika malaikat hendak membakarku di dalam kuburku, tiba-tiba ada urang nang hidup di permukaan tanah, di tempat nang tajauh. Urang nang hidup ni baucap, rahimallah fulanan. Mudah-mudahan fulan bin fulan dirahmati Allah. Menyebut ngaran nang handak disiksa di kubur tadi. Mudah-mudahan dirahmati Allah fulan nang meninggal. Atau bahasa kita yang singkat, almarhum. Ketika pian menyebut urang lain nang meninggal almarhum, tu doa sebenarnya. Mudahan disayangi, dirahmati inya. Almarhum tu bahasa Arab artinya orang nang disayangi. Nang meninggal tadi ketika handak dicatuk malaikat dengan api, yang hidup ada baucap, mudahan disayangi fulan bin fulan itu. Fatufi'a dzalika syihab, tiba-tiba kobaran api nang handak dipukulkan malaikat mati dan kada jadi malaikat memukul. Sebab apa? Ucapan nang hidup, mudahan fulan itu dirahmati. Artinya pengaruh urang nang hidup untuk keselamatan nang sudah dikubur tu ganal. Pian nih, mudahan kuitan ulun dirahmati di kubur. Sampai itu pengaruhnya untuk yang dikubur. Kada gegampangan. Laulal ahya lahalakatil amwat. Kalau bukan karena orang yang hidup, orang nang sudah meninggal binasa. Mudah-mudahan apa nang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah istiqamahkan untuk menuju tempat-tempat yang baik, belajar ilmu agama, menghilangkan kejahilan pada diri, menuju cahaya ilmu terang benderang. Diumumkan bahwasanya perjumpaan kita malam hari ini terakhir, dan insya Allah majelis kita akan aktif kembali di bulan Syawal. Lebih tepatnya 9 April, Rabu malam Kamis. Jadi malam hari ini penutupan majelis sementara, yang mana menjelang Ramadan, sebagaimana pian ketahui, Ramadan majelis diliburkan. Insya Allah aktif kembali 9 April. Itu lebih dari seminggu setelah hari raya. Sawat haja pian bejajalanan ka Takisung, Batakan. Sawat haja. Jadi 9 April, Rabu malam Kamis. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini dijadikan Allah termasuk Ramadan terbaik gasan kita seberataan. Diberikan kemudahan, taufik, bisa beramal ibadah nang baik, nang bagus di bulan Ramadan, memanfaatkan Ramadan sebaik mungkin untuk mendekatkan diri pada Allah. Amin ya rabbal alamin.